Могашалла Ӏалашъяро хьехамаш бар болх дӀакхехьа гӀо до. Цунах тешна ву Илсхан-Юьртара имам. Ахаев Салманна спорт еза, массо а хенахь дегӀехь гӀора хилийтархьама. Дукха хан йоццуш юьртахь йоккха спортивный комплекс схьайиллина, ткъа иза хӀинца имамна езаш а, иза кест-кеста воьдаш а меттиг ю. Делан дуьхьа цо заниматься дахь, бусалба динан накъостал дийр ду ас, бусалба нахана накъостал дийр ду ас аьлла, оцу ойланца цо заниматься дича, цуьнан мелехь долуш ду иза, суннат долуш ду иза. ТӀаккха иштта вайн ма-хаъара, вайн ма-гарра, хӀара йоккха спорткомплекс, футбольное поле, школа, дукха белхаш бина-кх Рамзана цо шара. ТӀаккха иштта хӀара спорткомплекс чӀогӀа хаза дика йина, хӀокхунах бакъдолуш чӀогӀа самукъадаьлла ду тхо. Дийнахь, буьйсанна, даимна хӀокху чохь заниматься деш бераш ду. Шен дахарехь имам еккъа цхьана спортах пайда эцна вац. Цунна гуттар а масал хилла бу АллахӀан гергахь лаьтта нах. Ша Илсхан-Юьртара а ву Салман. Ткъа хьанна ца хаьа, иза сийлахь шайх Илсхан-Юьртара Хьажи, Дала цуьнан къайле цӀанйойла, схьаваьлла юрт юй. Оцу гӀуллакхо имаман бер а, къонача а ханна, синкхиарна а боккха тӀеӀаткъам бина. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Вай хӀинца Илсхан-Юьртахь ду. ХӀинца вай хӀара долу меттиг Хьажи дакъа хилла дакъа меттиг ю хӀара. Хьажи да Киши, Хеди, уьш Илсхан-Юрта хьабаьхкинчу хенахь, хӀокху хьабалийначу хенахь, хӀокху декъа тӀе вахховшийна уьш. ХӀокхахь, хӀокху зерате хӀусамехь, хӀокхунна барамехь цӀено дина хилла царна. Иштта Киши, Хеди, Мовсар, уьш хӀокху цӀа чохь Ӏаш хилла, тӀаккха юха Хьажа дуьнен чу ваьлла хӀокху цӀа чохь. Иштта Хьажа дуьнен чу ваьлла цӀа ду хӀара. Цул тӀаьхьа юха тӀаккха Киши, Хеди уьш дӀа а хилхина, Дала декъал бойла уьш. ТӀаккха иштта церан цӀа долу меттиг дӀа а яьлла, иштта цхьа зама еача, Хьажа юха воккха а хилла, Хьажин эвлаяъ аьлла и гучу а даьлча, хӀокхе хьа а веана, хӀокху меттехь Ӏор даьккхина. ХӀокху халбатехь 13 шарахь Хьажас Ӏибадат дина ала баккхийчара. Иштта хӀокху чохь Хьажас 13 шарахь Ӏибадат дина меттиг ю хӀара. Еза меттиг ю хӀара, веза эвлаяъ дуьнен чу ваьлла меттиг ю хӀара, цо Ӏибадат дина меттиг ю хӀара, хӀара Ӏийна меттиг ю хӀара. Илсхан-Юьртара шайх 60 шо долалуш дуьнен чу ваьлла. Мелла а хан шен деца-нанаца яьккхина цо, церан хӀусамна юххехь маьждиг а дина цо. И ши цӀа дуккхаза а хийцаделла, амма дукха хан йоццуш юхаметтахӀоттийна и шиъ. И болх дӀабаьхьна Россин турпалхочу, Нохчийн Республикин хьалхарчу президента Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу фондан гӀоьнца. Вай хьалха ма-аллара, иштта Киши, Хеди уьш хьабаьхкинчу хенахь хӀокху метте, хӀокху декъа тӀе ваххевшина, хӀокху декъа тӀе а Ӏийна уьш, хӀокху зерата барамехь хӀусам хилла церан. ТӀаккха юха 1904 годехь, тӀаккха нохчаш, гӀалгӀаш, иштта цхьа гӀалгӀай цхьа вехаш стаг хилла боху, Хьажа гӀенахь кхузза гина хилла боху цуьнан. Ша Ӏийначу меттехь зерат де аьлла-кх цо цуьнга. Кхузза ваха гича хӀара-м лаа хӀума ма дац аьлла, юха Илсхан-Юрта хьа а веана, баккхийчаьргара бакъо яьккхина. ТӀаккха вай Хьажин баккхий мурдаш массара цара бакъо елла, иштта хӀокхунна барамехь зерат дар дина. Вайн массарна а дагадогӀуш ду иза. ТӀаккха хӀинца ши-кхо шо хьалха, тӀаккха вай паччахь Рамзанас, Айманис кхин хаза тадеш, юхадина хӀара зерат вайна ма-гарра. ЧӀогӀа исбаьхьа хаза а ду хӀара, Дела реза хуьлийла вай паччахь Рамзанина, Айманина. ХӀара маьждиг Хьажа волчу заманахь хьаьжас жамаӀат маьждиг латтийна меттиг ю олу хӀара меттиг. Хьаьжас ша хьалха а ваьлла, иштта юьртарчарна хӀокху меттехь жамаӀат маьждиг динера, тӀаккха иштта Хьажин жамаӀат маьждиг лаьттина меттиг ю хӀара. Хьажин жамаӀат олу хӀокхунах. ХӀокхунна барамехь, иштта хӀинца хӀокху маьждиган барамехь маьждиг дара юьртарчара дина, хӀинца вайна ма-гарра хӀара, чӀогӀа хаза а ду хӀара, вай паччахьо кхин юха кхиниг, керлениг, хазниг, диканиг дайтина, иштта хӀара Хьажин жамаӀат маьждиг ду. ТӀаккха иштта оцу 1904 годехь хӀара зерат дечу заманахь, иштта хӀокхахь хьуьжар йина хиллера. Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра массара а иштта гӀо деш, хӀара вай хьуьжар ю йинарг. ТӀаккха хӀинца Оцу заманахь вай паччахь Рамзанан ден да Ӏабдул-Къедир хӀокху хьуьжре чохь хьех ву, 40 шарахь, иштта хьуьжрехь хьехха алара цо. ТӀаккха хьуьжрехь, хӀокху хьуьжрехь и хьоьхуш волчу хенахь, тӀаккха Рамзанан ден да Ахьмад-Хьаьжин, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Ахьмад-Хьаьжин да Ӏабдул-Хьамид хӀокху хьуьжре чохь дуьнен чу ваьлла вара. Ӏабдул-Хьамид, Дала декъал войла, иза дика стаг вара иза чӀогӀа. ТӀаккха Илсхан-Юьртара стаг тӀекхаьчча, даимна хӀун ду Илсхан-Юьртахь ца алара, цкъа хӀун ду вай юьртахь алара. Бераллехь 13 шо хан Илсхан-Юьртахь дӀаяьлла ша алара, ша Илсхан-Юьртахо ву алара Ӏабдул-Хьамид. Бер делчий, воккханиг велчий, муьлла велчий тезет цӀа вогӀуш, ша могуш волу заманахь цкъа Ӏийна а вацара Ӏабдул-Хьамид. Илсхан-Юрт чӀогӀа дукха езаш, иштта боккха лерам болуш юьртаций, ша дуьнен чу ваьлла юрт йолу дела, шен дас хьехна а долу дела, шен устаз хӀокху юьртара волу дела. Иштта оцу вай паччахье Рамзане дайи хӀокху юьртаца лерам а хилла, оцу шен дай болу лерам вай паччахь Рамзане бу-кх. Ткъа хӀинца вай магар хӀара хьуьжар тайийтина, до меттахь йина зударшна шина къаьстина йина хьуьжар ю, изий тайийтина хӀинца хӀокху шара цхьа ши бутт хьалха. Сийлахь устаз схьаваьллачу юьртахь Къуръан Ӏамош долу бераш ца хуьлийла а дац. Цу гӀуллакхна Илсхан-Юьртахь ши хьуьжар схьайиллина. Божаберашна а, зудаберашна а къастийна. Ала дашна, цигахь дукха хан йоццуш цӀенош карладохуш белхаш бина. ХӀинца имама, ткъа иштта хьуьжарийн директора Салмана дийцарехь, вочу хьелаш мутаӀеламийн кхиамашна новкъарло йийр яц. Иштта хӀокху меттахь йина вай паччахьо яйтина кхин цхьа хьуьжар ю, хӀара Ӏабдул-Хьамид цӀарах тиллина ю хӀара хьуьжар. ТӀаккха тегаршна шайна отдельно, зударшна шайна отдельно иштта шиъ хьуьжар ю йина, атта хилийта. ТӀаккха шиъ и хьуьжар тайинера, делахь хӀинца юха кхин реставраци еш, юха полностью вай паччахьо тайийтина шиъ и, иза боккха Делан къинхетам бу, тӀаккха динан, тӀаккха хӀара еза юрт йолу дела, даимна Ӏилма дӀахьеха юрт йолу дела, тӀаккха вай паччахьан ден да Ӏабдул-Къедир хӀокху юьртахь дӀахьеха волу дела, Рамзан суна тидам бохург, Ӏамо меттигаш кечйина, тӀаккха шорта Ӏамош бераш ду, кӀентий бу, йоӀарий бу, тӀаккха динца болу болх да, цкъа а хаьдда а бац, юьртара даимна дӀахьоьхуш, иштта болх беш ду-кх тхо. Кхечарна хаарш дала дӀаволавалале а, книгаш тӀехь Ӏилма Ӏамош дуккха а хан яккха еза. Ша жима волчу хенахь оцунах кхийтара Салман. Цундела 90-гӀа шераш дуьйлалуш Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу Курчалойн ислам институте деша вахара иза. Ша цигара дешна ваьлча а, цхьанна а денна ислам дин Ӏамор юкъах ца дитина цо. Цхьана ханна ша дешначу институтехь хьоьхуш вара иза. Тахана а цунна дика дагадогӀу студентийн, хьехархойн хӀун юкъаметтигаш яра цу хенахь хиллачу ректорца. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай 90-й по 96-й год иштта оцу заман чохь хьуьжарехь деша. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа оцу хенахь ректор вара. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа гича самукъа а долуш, дика стаг вара Ахьмад-Хьаьжа, къонах стаг вара. ТӀаккха тхуна ван вогӀу хьехарш а дой хаза, тхан дола деш, тхоьга хьош ладугӀуш болх лелабора цо, оцу хенахь ректор вара тхан иза. Ахьмад-Хьаьжера хаза нехан санна накъосталла хиларх тхуна массо а хӀуманна тӀехь. ТӀаккха оцу хенахь атта а дацара, ткъа оцу хенахь массо а Северный Кавказера, Ингушетера, Дагестанера, кхечанхьа Кабардара иштта бераш дара цигахь доьшуш. Иштта хала хан яра, иштта вай совет пачхьалкх йоьхна хан яра иза. Ахаев Салмана рузбан дийнахь шен хьехамаш Байсултанов Несин цӀарахчу маьждигехь дӀахьо. Илсхан-Юрт йоккха а, дуккха а бахархой болуш меттиг ю. 6000 герга вахархо ву кхузахь. Ламаз хан герга кхаьчча, маьждигехь дӀахӀотта меттиг лаха езаш хуьлу. Оццул дуккха а нахана имама гуттара а дуьйцу исламах лаьцна мехала дерг. Дала, астаӀизубиллахӀ, Къуръан чохь аьлла: «إن الله لا يحب المتكبرين», аьлла-кх Дала вайга. Дела дукха безаш вац шуна кура нах, нахана тӀехь куралла еш болу нах, нахал шаьш лакхара хеташ болу нах, Уьш дукха безаш вац хьуна боху Дала ша. Дала лардойла вай цунах. Нахана тӀехь куралла ярх, нахала лакхара хетарх Дала лардойла вай, хӀунда аьлча и куралла Далла чӀогӀа ца езаш ю иза, курчу нахана Дала ша чӀогӀа Ӏазап кечдина аьлла, дуккха аяташ диссийна, пайхамара шен хьадисашкахь билгалдина иза. Имамана Ахаев Салманна ницкъ кхочучу кепара гуттар а дан оьшуш долу гӀуллакх хетта юьртара хӀора стаг исламан динах кхетор. Цундела кхечу деношкахь иза, масала, школе воьду берашца къамел дархьама. Цу балхахь имама коьртаниг леррина кегийнаш зуламечу новкъа бовларх ларбала Ӏамор. Вайна ма-хаъара, вай юьртахь йина хӀара керла школа ю, хӀара боккъала Делан къинхетам бу. ТӀаккха хазачу меттехь Ӏамош а хаза хуьлу, Ӏамо дог догӀу цӀена хилча, хаза меттиг хилча, тӀаккха и хаза хуьлу, самукъане хуьлу, Ӏамо дог догӀуш хуьлу иза. Вайна ма-хаъара, вай хьалхалера школа хӀокхуьнга Ӏаш мел готта яра иза. ТӀаккха хӀинца и ши школа дӀа а яьккхина, вайна керла хаза школа йина, вай паччахь Рамзанас, Айманис, Дела реза хуьлийла цаьршинна. ТӀаккха вай юьртахь массо а хӀума дан гӀерташ, и къахьоьгуш долуш ду массо а хӀуманна. Массо а хӀуманна тӀехь вай юьртана гӀо деш ду, Дала мукъалахь. Вай юьртан терго еш юй-кх Айманис, Рамзанас а, вай а, уьш а юьхьӀаьржа ца хӀитто агӀо лело беза. Дала диканехь совбахийла уьш. Иза имам 2009-чу шарахь дуьйна ву. Иттех шо герга хан ю Илсхан-Юьртахь динан куьйгаллехь Салман волу. АллахӀах долу тешар паргӀат ду кхузахь. Ткъа иза хӀинцалерчу заманан Нохчийчоьнан шатайпа билгало ю. Сийлахь воккха АллахӀ хасто бахьана ду иза. Дерриге а диканаш Цуьнан ду. Ткъа важа дерг гӀуллакх дан гӀертар ду. Амма цуьнан а богӀу мах хадор бу АллахӀан лаамца. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала, астаӀизубиллахӀ, Къуръан чохь аьлла: «إن الله لا يحب المتكبرين», аьлла-кх Дала вайга. Дела дукха безаш вац шуна кура нах, нахана тӀехь куралла еш болу нах. Нахала шаьш лакхара хеташ болу нах, уьш дукха безаш вац хьуна боху Дала ша. Дала лардойла вай цунах. Нахана тӀехь куралла ярх, нахала лакхара хетарх Дала лардойла вай, хӀунда аьлча и куралла Далла чӀогӀа ца езаш ю иза, курчу нахана Дала ша чӀогӀа Ӏазап кечдина аьлла, дуккха аяташ диссийна, пайхамара шен хьадисашкахь билгалдина иза. عن عبد الله بن مسعود, Ибн МасӀуд кӀант Ӏабдуллах дийцина, Дела реза хуьлийла цунна, عن النبي, элчанах. Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: «لا يدخل الجنة», ялсамане гӀур ма вац аьлла элчано, «من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر». КӀан буьртигал уггар жима хӀума ю-кх иза. Цхьа жиммала шен даг чохь куралла еш волу стаг, иза ялсамане гӀур вац аьлла элчано. И куралла хьарам юй хууш, и хьанал йоций хууш, и куралла еш волу стаг ву цигахь вуьйцург. Цхьа хаа ца хууш, цуьнан даг чохь хӀума а доцуш нисделлехь а, Дала къело лоцур вац иза, амма и мегаш доций хууш, нахана тӀехь цо куралла яхь, иза ялсамане гӀур вац аьлла элчано. فقال رجل, цхьана стага элира боху: «يا رسول الله, Делан элча, إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا». Стаг, иза шен бедар хаза хила лууш хуьлу цхьаволу стаг, цӀена хила лууш хуьлу, хаза хила лууш хуьлу, «ونعله حسنة», иза шен когара мача хаза хила лууш хуьлу цхьаверг, шен дегӀ цӀена лелаш, аккуратно эр ду-кх вай, иштта хуьлу. Ткъа иза ю куралла аьлла, элчане хаьттича, элчано элира боху: «إن الله جميل», Дела хаза ву шуна, «يحب الجمال», хазалла дукха езаш ву шуна. Хьо хаза леллера, цӀена леллера аьлла, и куралла лоруш яц, хьан даг чохь и ца хилчахьана, куралла ца хилчахьана, хьо нахала лакхара ца хеттачхьана хьайна. Нехачул хаза, нахана дозалла дан ахь и духар, когара мача, нехачул чӀогӀа хила лууш ахь ца лелийчхьана, хьайна хазаллина ахь лелош елахь, иза куралла лоруш яц. «الكبر بطر الحق», аьлла-кх пайхамара. Куралла хӀун ю хьуна аьлча, бакъонна хьо тӀехь ца вазар ду хьуна аьлла. Хьайн бакъдерг, нийсадерг гучудаьлча, и бакъ ца дар, цуьнан тӀехь ца вазар, и къобал ца дар ду хьуна куралла, «وغمط الناس», нах хьайла лахара хетар, нах сийсаз хетар, хьо нахала чӀогӀа хетар, иза ю хьуна аьлла куралла. Иштта и ю куралла, нахала хьо чӀогӀа хетар, бакъонна хьо тӀехь ца вазар, бакъдерг хьайна гучудаьлча, и къобал ца дар, иза ю-кх куралла. Дала лардойла вай оцу кураллех. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله أوحى إلي», лекхина волчу Дала вахьйу дина шега аьлла, элчано, Дала аьлла шега: «أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد». Иштта нахана ваьхьа таьӀна хилар аьлла. Дала аьлла шега нахана ваьхьа таьӀна хила аьлла: ولا يبغي أحد على أحد, цхьаммо а вукхунна тӀехь зулам ца дархьама, иштта вахьта Ӏахал нахана зулам ца де аьлла, Дала омра дина шега, Дала вахьйу дина шега аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела бусулба стага бусулба стагана вахьтаьӀна хьаставелла хила везаш ву, стагана тӀехь куралла еш хила везаш вац иза. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏан Саламат бин Акваъ дийцина хӀара: لا يزال الرجل يذهب بنفسه حتى يكتب في الجبارين فيصيبه ما أصابهم. Стаг, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг куралла еш лелар ма вац иза, иза шана юкъахь дӀавазвеш бен, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо нахана куралла еш валахь, Дала къизачу нахана юкъахь, нахана ницкъ бича куралла къиза хилчу нахана юкъахь хьо дӀа а вазвеш бен хир ма вац, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцуьнга оцу къизачу нахе кхаьччарг кхочур ма ду, боху элчано. Хьо нахана тӀехь куралла еш валахь. Дала Къуръан чохь боху вайга, бисмиллахир-рахманир-рахим: «تلك الدار الآخرة», и ялсамани, и эхарт, боху Дала, «نجعلها», оха и ялсамани кхоьллина, оха ялсамани йина, «للذين», оцу нахана, «لا يريدون علوا في الأرض», латта тӀехь лакхалла ца езаш болчарна. Нахала шаьш лакха хета ца лууш болчарна кхоьллина хьуна оха ялсамани, боху, «ولا فسادا», латта тӀехь бохамаш бан ца лууш болчарна, «والعاقبة للمتقين», дика тӀаьхье Делах кхоьруш болчарна ю хьуна, боху Дала Къуръан чохь, ялсамани шех кхоьруш болчарна ма ю хьуна, боху. Ӏан Аби СаӀидин ал-Худрийх дийцина, Дела реза хуьлийла цунна, قال رسول الله, элчано аьлла: «احتجت الجنة والنار», ялсамани, жоьжахати къовсаелира, боху. «فقالت النار», жоьжахатино элира, боху: «في الجبارون والمتكبرون», шена чохь ницкъ берш хир ма бу, кура нах хир ма бу, элира, боху. «وقالت الجنة», ялсаманино элира, боху: «في ضعفاء الناس ومساكينهم», шена чохь нахана юкъахь гӀийла берш, миска берш хир ма бу, элира, боху ялсаманино. «فقضى الله بينهما», Дала кхел йира, боху, цаьршинна юкъахь. «إنك الجنة رحمتي», элира Дала ялсаманига, хӀай ялсамани, хьо ялсамани, шен къинхетам бу хьуна, «أرحم بك من أشاء», шен луучунна хьоьца къинхетам бийр ма бу ша, элира, боху Дала. «وإنك النار عذابي», хӀай жоьжахати, хьо шен Ӏазап ду хьуна, «أعذب بك من أشاء», шен луучунна хьоьца Ӏазап лур ма ду ша, элира, боху. «ولكليكما علي ملؤها», шу шиъ а юза юзур ма ю ша, элира, боху Дала. Ялсамане юзур ю ша, жоьжахати юза юзур ма ю ша, элира, боху. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьарисат бин ВахӀаб дийцина хьадисехь: «ألا أخبركم بأهل النار», жоьжахатин ахӀлунах болу нах бийций ша шуна, элира элчано, «كل عتل جواز مستكبر», аьлла элчано, къинхетаме воцург, къа ца хеташ къиза волу стаг, бӀаьрмиска волу стаг, нахана тӀехь куралла еш волу стаг, уьш жоьжахатин ахӀлунах нах ма бу хьуна, элира, боху. Хьо нахаца къиза валахь, нахах къахеташ хьо вацахь, бӀаьрмиска хьо валахь, писалла хьоьгахь ялахь, нахана куралла хьо еш валахь, жоьжахатин ахӀлунах ма ву хьо, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу хӀуманашах стаг ларвала веза, стаг къинхетаме хила веза, нахах къахеташ хила веза иза, ахь нахах къинхетам бахь, Дала хьоьх къинхетам бийр бу, аьлла элчано. БӀаьрмиска хила ца веза, бӀаьрмиска хила жоьжахати чуьра хьаяьлла ю аьлла, бӀаьрмиска стаг, хӀокху хьадисо билгал ма дара, жоьжахатин ахӀлунах ву аьлла, иштта нахана тӀехь муьлхха агӀо куралла еш валахь, иза жоьжахатин ахӀлунах ву иза аьлла. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏан Джабир ибн Ӏабдуллах ал-Ансарих дийцина хьадисехь: «إن من أحبكم إلي», шух шена уггар дукха везаш верг, аьлла элчано, «وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة», къематдийнахь шена уггар улле хир верг, къематдийнахь мажлисехь уггар шена улле хир верг, «أحاسنكم أخلاقا», шух уггар хаза гӀиллакх дерг ву шуна, аьлла элчано. Кхана догӀу долчу къематдийнахь шена уггар дукха везан верг, мажлисехь уггар шена уллехь хин верг, шуьгахь хаза гӀиллакх дерг ву шуна, аьлла элчано. «وإن من أبغضكم إلي», шух шена уггар ца везарг, «وأبعدكم مني يوم القيامة», къематдийнахь шена уггар гена хир верг мила ву хьуна аьлча, «الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون», аьлла элчано, кхо стаг билгалвина оцу меттехь элчано. Уьш муьлш бу хьуна аьлча, «الثرثارون» бохуш муьлхаш бу? Нах цхьа бехке бохуш болу нах. ХӀара дӀахьара а ца волуш, хӀара делла, дӀавалал, хьажал бохуш, нахана цхьа хӀума тӀеэгош болу нах. Деза къамел деш, нах шена бехке бохуш болу нах. Хаза ца волуш, нахана тӀе цхьа декхар долуш болу и нах, къематдийнахь уггар шена ца безаш болу нах, уггар шена гена хир болу нах бу, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. والمتشدقون бохуш, муьлш шозлагӀа билгалбина пайхамар, уьш муьлш бу аьлча, мат-говзалла гучуяккха гӀерташ, ша говза вуй хаийта гӀерташ, ша хьекъале вуй хаийта гӀерташ, нахана тӀехь куралла еш, маца, говзаллица куралла ян гӀерташ болу нах, уьш бу аьлла, кхузлагӀнаш а пайхамар билгалбинарш муьлш бу аьлча, нахана тӀехь куралла еш хилла болу нах. Муьлххачу хӀуманций нахана тӀехь куралла еш хилла болу нах. И нах кхана догӀу долчу къематдийнахь шена уггар гене хир бу, уггар шена ца безаш хир бу аьлла элчано, Дала лардойла вай цунах. Цундела стаг кӀеда-мерза хила веза, ша воккха вара аьлла, нахана тӀе хӀума дожош, тӀе бехк буьллуш, ша стага холчу хӀоттош, стаг иштта хила ца веза, иза Далла чӀогӀа ца дезаш хӀума ду иза. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, бусулбанех паччахь хилла иза, вайн массарна а вуьйцуш хезна иза, Хаттаб кӀант Ӏумар, пайхамар асхьаб хилла-кх Ӏумар асхьаб, цуьнан кӀентан йоӀан кӀант хилла иза. ТӀаккха бусулба нахана юкъахь чӀогӀа нийсо лелош хилла цо, и паччахь волчу заманахь закат дала стаг ца карош, бусулбанех пачхьалкхехь закат дала стаг ца карош, массо а хьайбанна даьхни охьадуьллуш хилла, даа рицкъ охьадуьллуьйтуш хилла бах цо. Оццула чӀогӀа нийсо лелийна хилла бах цо. Ша чӀогӀа нийсо лелош хилла иза, нахана тӀехь нийсо лелойтуш хилла-кх цо. Иштта дика стаг хилла иза, цхьана заманахь бусулба динехь ша чӀагӀвалале хьалха, цхьана заманахь чӀогӀа вехаш стаг хилла иза. Юха бусулба динехь ша чӀагӀвелча, дерриге а даьхни мискачу нахана, бусулба нахана дӀасадекъа хилла цо. Иштта цхьа дийцар ду цуьнан лаьцна далийна, ша бусулба динехь готтур чӀагӀвалале хан хилла цуьнан иза. Дуккха а эзарнашкахь 4000 ду моьтту суна, 4000 динар а делла, 4000 ахча а делла, шен лай вахийтина хилла бах цо базар коч эца. Оцу ахчанах коч эцна, тӀедуха духар а эцна, и хьавеача, хӀара хӀун ю ахь шена еанарг аьлла, дӀакхоьссина хилла бах цо. Динехь чӀагӀвалаза хилла-кх иза, хӀара хӀун ю ахь шена, оццул деза духар деъчунехь, делахь даг чохь жиммал хӀума хилла-кх цуьнан. Цул тӀаьхьа цхьа зама яьлла, хӀара динехь чӀагӀвелла, паччахь а хӀоьттина хӀара, юха и шен лай, 4 динар а делла, 4 ахча, 4 сом а делла, базар коч эца вахийтина цо. Кучамашха уггар лахара мах болу коч эцна веана хилла-кх иза, кхин йогӀуш ца хилла оцу ахчанах. И коч эцна, и хьавеача, и коч хьа а эцна, шен мара а йоьллина, ма хаза ю-кх хьо, ма кӀеда, амма и коч чӀогӀа шога йолуш, гӀо йолуш хилла бах и коч. Делахь и коч хьа а эцна, ма хаза ю-кх хьо, ма кӀеда ю-кх хьо аьлла, иштта вист хилла бах оцу меттехь. ТӀаккха и лай вилхина бах цуьнан оцу меттехь. Шен лайе хаьттина боху цо, хӀунда воьлху хьо аьлла. Иштта, хӀай бусулбанех паччахь, цхьа хӀума дагадеанера шена аьлла бах цо. Цхьана заманахь дагадогӀу ахь ша 4000 динар делла базар тӀедуха духар эца вахийтинера ахь ша, и духар ша деанчара, хӀара хӀун духар ду ахь шена деанарг аьлла, ваккхавоьссира ахь. Оццул и деза доллушехь. Тахана уггар лахара коч еана ша хьуна, уггар вон коч еана ша хьуна, тахана хӀара коч ма кӀеда-мерза хетта хьуна, ма дика хетта хьуна, хьан ийманах иштта тамашийна воьлху ша аьлла бах цо. Оццула дика стаг хилла-кх и шен заманахь, Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз кӀант хилла иза. Цундела бусулба стаг нахаца хьаставелла, нахана вахьта хила веза иза. Нахал ша лакхара хеташ волу стаг, кхана догӀу долчу къематдийнахь уггар лахарчу нахана юкъахь, зиндакийн барамехь Дала гӀатта а вина, наха хьеша а хьоьжуш, маьхьшар-майдана хьавалор ву иза аьлла. Дала лардойла вай цунах.